«Esto llaman fusil», soltó el oficial con una sonrisa torcida, levantando el arma española como si fuera un juguete roto. Sus hombres rieron detrás, casacas limpias, botas relucientes, cañones apuntando a la carretera como si el mundo entero obedeciera a sus ruedas de hierro. «Obedecerán al cañón», añadió, satisfecho, como si la sentencia fuera ley. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. Cambio de plano. En la ladera, manos curtidas agarran culatas con cinta de cuero, ojos quietos detrás de jaras y piedras. La respiración se encoge en el pecho, no por miedo, sino por la necesidad de hacerse silencio. Un viejo con sombrero apretado aprieta un rosario y el gatillo con la misma mano. Un muchacho frota un pedernal contra la guía del cañón, despacio, midiendo el chasquido para que nadie abajo lo escuche. Llevaban semanas oyendo lo mismo. «Obedezcan al cañón», respondieron fabricando mechas con soga de pozo, llenando frascos de pólvora en la alacena, escondiendo bocas de fuego entre tomillos y muros de piedra. Desde cada colina se preparó un no rotundo, hecho de hierro viejo, de madera astillada, de miradas que no pedían permiso. El primer aviso no fue un grito, fue un pañuelo blanco agitándose apenas, un destello alto que se apaga. En la garganta de la ladera, el aire huele a tierra húmeda y a grasa de caballo. El polvo flota, tibio, esperando la sacudida. Al fondo, las ruedas del cañón enemigo chirrían como si cantaran victoria antes del combate. Un dedo tiembla medio segundo y se queda, firme. El hombre de la señal baja la mano. El monte exhala. La metralla improvisada, clavos, trozos de cadena, cuña de herrería, sale despedida desde un tubo feo atornillado a un fusil viejo. La primera descarga tritura la risa. Un caballo cae con un bramido seco. Una casaca azul se dobla como si las piernas se le hubieran ido de golpe. Lo que se burlaron estalla de verdad. Y desde otra colina, y otra, el eco es respuesta. España hablando con fuego. La carretera que parecía alfombra de desfile se vuelve trampa lenta. Los carros se cruzan. Una rueda parte un eje. Un mulero grita tratando de escapar del matorral que de pronto escupe plomo. El olor a pólvora quema la nariz. Raspa la lengua. Entre humo y polvo se ven las manos españolas girar baquetas, rellenar cartuchos con calma aprendida a golpes, apretar la culata contra el hombro huesudo. Nadie grita órdenes a la nada, nadie enseña brillo. Se habla con gestos cortos, con la mirada que dice, ahora. La segunda descarga baja más cerca, pica las piedras, hiere los cañones enemigos como si golpearan campanas tristes. Un oficial intenta conducir un flanco por un sendero sin nombre. Pisa una trampa de madera con clavos engrasados. El grito se apaga con la boca llena de tierra. Las colinas responden otra vez. Arriba, entre rocas, se improvisa. Una puerta vieja se ha convertido en escudo. Tablones con arandelas hacen de parapeto. Un niño trae agua y deja un saco de sal cerca de la pólvora. Ojos grandes, sin palabra. Una mujer arranca de su falda un trozo para tapar un ánima que tiene juego. Un herrero, con manos de carbón, ajusta un perno en medio del combate. Suda, sopla y al final besa el hierro como si fuera amigo. Abajo, los invasores maldicen al barro, a la pendiente, a la piedra que no responde al reglamento. Llevaban meses diciendo que España se iba a doblar. Venían de ganar en otro continente y pensaban que aquí sería igual. No entendían este suelo. Aquí el cañón que exigen no manda solo. Aquí mandan los montes y quien los conoce. El humo se pega a la piel como una segunda camisa y el ruido del metal
no limpia el miedo de sus cascos. Se atreven con un asalto frontal, como si el papel pudiera mover las rocas. Suben compactos, bayoneta adelante, tambor apagado por la cuesta. El monte, paciente, deja que avancen 3 pasos de más. Una piedra rueda, no por accidente, empuja otra, y otra, un pequeño derrumbe ensucia la formación. Desde un olivo quemado asoma un cañoncillo corto, negro como boca de lobo, y escupe a quemarropa. El aire vibra, la carne tiembla, los gritos se mezclan con un «atrás», dicho con acento extranjero. En el borde, 2 españoles bajan de golpe, se meten entre humo y uniformes, navaja en mano, pegados al suelo. Un dragón francés intenta levantar sable, pero el suelo se lo come. Una culata le abre el casco. Por cada metro, sangre. Por cada paso, media docena de manos ásperas. Por cada risa de la mañana, una boca muda. No estaban solos los del monte. A 2 valles, otro grupo apagó las antorchas en silencio y caminó de madrugada, pies envueltos en trapos, la boca con sabor a hierro y a polvo. Llegaron a un puente de piedra que los mapas del invasor marcaban como seguro. No había guardias visibles. Había silencio. Había una cuerda húmeda, tensada con paciencia, que en cuanto pisó la vanguardia, levantó un mundo de chispas y metralla. Los invasores, que juraban obediencia al cañón, se encontraron obedeciendo al vacío, a la oscuridad que no avisa. Un joven con camisa remendada pasó como sombra, tiró de un soplete y dejó clavados 2 pernos en el eje de la pieza enemiga. Los caballos, enloquecidos, arrastraron el cañón sin dirección, lo estrellaron contra el pretil. Las colinas rieron con voz sin sonido. De día, el sol cae a plomo y el cuero huele a animal viejo. De noche, el frío se mete en los huesos y la humedad sube desde la hierba como un susurro. España aguanta esas 2 caras sin pedir nada. Entre jaras, un soldado de leva con los dedos agrietados reza sin cerrar los ojos. El hambre recorre la fila con dientes de perro, pero el dedo índice sabe qué hacer cuando vuelven a asomar cascos en la llanura. Son campesinos borrachos con navajas, dijeron. Y esos campesinos les abren una alambrada con tenacidad de río, voltean una cureña con 2 palancas, y cuando ya cae la tarde, hacen hablar otra vez al monte. Un estampido abajo, otro arriba, y después ese silencio espeso que anuncia retirada. No retrocedieron los nuestros. Ajustaron correas, compartieron el último trago de agua y siguieron mirando por la ranura de piedra. En otra colina, más gris y más alta, los invadidos convirtieron un corral en fortín. Madera chamuscada en la puerta, cal fresca sobre piedras para que resbale el fuego enemigo, un ventanuco con 2 sacos de arena y una cruz colgando, negra por el hollín. Cuando el cañón rival abrió la boca, el suelo tembló, pero el corral no se rindió. Desde adentro contestaron con chispas de un trabuco que parecía un tronco. Cerraron los ojos al disparar, no por miedo, sino por costumbre del fogonazo. El humo quemaba los ojos, sí, pero también quemaba el orgullo ajeno. Un oficial avanzó con sable, creyéndose dueño del campo. Una ráfaga de perdigones le arrancó la gorra. Ya no se reía. Detrás de él, 2 filas dudaron. No esperaban que la pared viva del corral supiera morder. El invasor había traído mapas limpios y doctrina de desfile. Había leído nombres de ciudades sin olerlas. Pensó que España era bulto de papel con esquinas rectas. Cayó en el error de creer que el polvo se quita con un paño. El polvo aquí se pega, te toma los labios, te seca la lengua y te hace entender que los libros no hablan de esta cuesta. Había ganado contra reinos impecables y pensó que aquí encontraría lo mismo. Una puerta abierta al golpe del cañón. Juraron que obedeceríamos al estruendo. La respuesta vino de cada colina, de cada garganta, de cada era. No hubo discurso,
No hubo himnos, hubo piedra, madera, metal viejo, carbón en los dedos y una decisión sin relojes. Cuando pidieron refuerzos, lo hicieron con voz baja, como quien entiende de pronto que el ruido ya no le obedece. El choque directo llegó sin corneta. Una calle estrecha se convirtió en embudo. Las persianas tenían agujeros redondos, recién hechos. La cal en la pared estaba manchada de humo. En el suelo, arena y sal para tragarse la sangre y no resbalar. Entraron con paso corto, armas altas, pensando en un enemigo invisible. La primera pedra tiró a uno sin casco. La segunda bala hundió un hombro. Y después, el cuerpo a cuerpo. Una tabla clavada a una bisagra golpeando como martillo. Una navaja curva que entró y salió sin ruido. Un garrote con clavos que dejó a un granadero mirando al cielo. Los españoles no gritaron victoria. Empujaron, cerraron puertas, abrieron a golpes una ventana para disparar a la retaguardia. El enemigo pidió fuego de apoyo y su propio cañón le mordió el talón. España no se apartó. Siguió, seria, hasta devolverlos a la plaza. A medianoche, una quemazón de luna pintó las lomas de plata sucia. Las siluetas, agachadas, bajaron como agua. Los que sabían de herrería llevaban cuñas. Los que sabían de monte llevaban silencio. Llegaron al borde de una batería dormida. El olor a aceite caliente todavía salía de los ejes. Un centinela tarareaba algo para espantar el sueño. Un susurro, un brazo, y el tarareo se cortó como hilo. Se clavaron cuñas en las ventosas de los ejes. Se llenaron las fauces con tierra húmeda. Se roció agua salobre para que el metal llorara. Un mechero encendió una cuerda empapada que chisporroteó con calma. Cuando la alarma rompió la noche, los cañones ya eran muebles muertos. El monte los tragó otra vez. Sombras que suben con la misma calma con la que bajaron. Y detrás, el grito extranjero que ya tenía miedo adentro. Amaneció con niebla terrosa y el sonido de las moscas sobre la carne de caballo. En la garganta, sabor a metal, los dientes apretados contra la sequedad. En el campamento invasor, un tambor buscó la firmeza y encontró eco hueco. «Traigan más pólvora, traigan más cañón», ordenaron, como si la pólvora fuera un dios y el cañón su profeta. España respondió con piedras más altas. En cada serranía, una boca esperando. En cada cortado, dos ojos atentos. En cada caserío, una mujer cargando una alforja de cartuchos enrolados en papel de periódico. El invasor quiso escalar las lomas como quien sube escalones. La ladera le dio patadas. Quiso girar por un camino de cabras. Los cascos resbalaron y tronaron tobillos. Quiso rodear la trampa. Otra colina, otra boca de fuego, otra voz que decía, «Todavía no han entendido». No todo fue emboscada. Hubo campo abierto, estepa amarilla, sudor que cae de la frente al fusil y se queda. Los que llegaron de lejos se alinearon, hermosos en la distancia, como pintura de salón. Enfrente, una línea hecha de parches, de sombreros distintos, de brazos que nunca habían marchado a compás, y ahora respiraban al mismo tiempo. El sol les ardía en la nuca. El viento les traía el olor de trigo viejo. Cuando ambas líneas se toparon, el manual se rompió. La descarga española no fue de escuela, fue de hambre y certeza. Se vieron rebotar los botones dorados en el polvo. Se vio caer un estandarte, agarrado por un puño que no lo soltó ni muerto. Los invasores quisieron avanzar. El suelo les respondió con más plomo. Y al fin, una retirada que no quiso llamarse así, pero lo era, dejó marcada la tierra de huellas apretadas y trozos de equipo abandonado. Había un dicho amargo que corría entre los suyos. España obedece al cañón, juraron. Lo repetían como amenaza, como sentencia. Se lo dijeron entre risas el primer día.
Lo gritaron con rabia el segundo. Lo murmuraron con dientes apretados cuando la colina no cedió. La respuesta siempre fue la misma. Fuego desde cada loma, desde cada zanja, desde cada casa que no quiso convertirse en camino. Un monte con cicatrices de viejos incendios se convirtió en santuario de pólvora. Una cueva guardó niños, pan y cartuchos en el mismo sitio. Un molino parado sirvió de torre de señales. Un trapo colgado hacia el norte, dos hacia el sur, y abajo un disparo. Aquellos que se creían dueños de la obediencia miraron por primera vez hacia arriba con respeto. El cañón ya no les respondía. La colina sí, con dientes. Les pesaba el uniforme. El barro se había subido hasta la rodilla y el cuero olía a moho. Las manos, finas al principio, se volvieron ásperas y no por orgullo propio, sino por necesidad de agarrar la vida que se les iba. Comieron deprisa, pan rancio, carne dura, y aún así la mandíbula no obedecía a la orden. No era el hambre lo que les enseñó, fue la mirada de los que aguardaban arriba. Gente que seguía allí, con menos carne y más hueso, sin moverse de la senda. Pidieron refuerzos, pidieron mapas nuevos, pidieron permiso para volver a una ciudad más plana. El mensaje subió por el hilo militar como agua fría. Bajó con palabras distintas. Mantengan la posición. Mantuvieron lo que pudieron. España mantuvo todo. Desde el barranco más pobre salió un tiro que hizo tambalear la tarde. Cayó una lluvia fina que olía a hierro. El agua trababa el polvo, pegaba las camisas al lomo y hacía resbalar la pólvora entre los dedos. Nadie arriba dejó de cargar. Rodillas clavadas, espalda recta, ojos clavados en la línea de arbustos donde asomarían cascos. Abajo, los invasores cubrieron mechas, secaron con la boca, maldijeron. Intentaron trazar un arco por el flanco. Los esperaba un seto con piedras dentro. Un seto que, si no sabes, corta. Encima del seto, un caño corto, ceñido con cuerda, envuelto en trapo engrasado. Sonó al mismo tiempo que el trueno. En la garganta de todos quedó ese sabor agrio, de pólvora que habla de victoria o de derrota. En el campamento extranjero, nadie se atrevió a contar chistes esa noche. En las lomas, nadie habló más de lo necesario. Un trozo de pan duro se partió en tres. Un trapo se apretó en una herida. La colina siguió despierta. El enemigo probó con fuego largo. Hizo llover bolas sobre muros, arrojó hierro sobre huertas, dejó cascos dentro de casas y tejados abiertos. El aire olía a madera quemada y a cal reventada. España no se cambió de sitio. Se corrió 1 metro. Abrió una tronera nueva en una pared que nadie miraba. Se arrastró con la cara sobre tierra fría hasta un cañaveral. Desde allí, cortito y atroz, salió un tiro que hizo callar un cañón que se creía intocable. Un sargento enemigo se quitó el sombrero para secarse el sudor, y cuando volvió a colocárselo, le temblaron los dedos. «No aparecen», dijo, mirando el monte. A su lado, un joven quiso reírse. No le salió, porque cada vez que uno alzaba la voz, el monte le devolvía una respuesta más grave. Se les metió la prudencia en los huesos. Ya no avanzaron sin mirar arriba. Hubo también caballos de este lado. Fibras tensas, ojos de fuego, cascos rompiendo charcos, jinetes sin brillo en la hebilla, sillas remendadas, lanza de fresno con hierro abierto como lengua. Cuando oyeron el tambor del otro lado intentando rehacer filas, descendieron entre piedras con caída calculada. Los cascos no sonaron hasta que ya estaban encima. El primer choque fue un golpe de río. Algunos invasores alzaron sable y encontraron aire, porque debajo ya no había cuerpo, solo sombra. Una lanza buscó la cintura y la encontró. Una culata abrió la espalda de un dragón, y el polvo, testigo,
Se levantó para esconderlos cuando giraron hacia la cuesta. El suelo era nuestro, y cuando no lo era, lo volvía a hacer a fuerza de dientes. La loma guardó ese ruido de cascos mucho tiempo después, como juramento. En los pueblos, lo mismo. Una iglesia con la puerta marcada de balas, una escuela con pizarras en el suelo y mapas rotos. Nadie soltó la bandera. Ni la vieron, porque no hacía falta ondearla para entender que no se negociaba la loma. Bajo un alero, un anciano limpió una baqueta con un paño de lino que antes había sido mantel. Besó el hierro, no por devoción al arma, sino por lo que defendía. Un chiquillo, con las rodillas en tierra, llenó cartuchos con dedos de tinta. En la plaza, un caño de agua cantó apenas, y todo siguió en silencio. Cuando el invasor asomó para tomar pan y plaza, le respondieron los dinteles, las esquinas, los balcones. Rugió el cañón extranjero, rugió la teja, y en la bóveda, el eco se quedó como un latido que no se olvida. Ese día entendieron que España no se arrodilla. A la segunda semana, la arrogancia tenía costuras. Los uniformes aparecieron manchados, los pliegues fino ya no lucían igual. Se les pegó el ritmo del monte, ese respirar corto que obliga a medir cada paso. Creyeron que con un golpe acabarían con la resistencia. Cada golpe levantó otra piedra. Intentaron una trinchera, recta, limpia. La noche se la curvó. Amanecieron viendo que los lados se les cerraban con matorrales y disparos. Les tembló la voz al nombrar colinas. Esas que antes eran insignificantes manchas marrones, en un papel se volvieron dientes que muerden botas. Un mensajero llegó con la boca blanca, polvo mezclado con miedo. Refuerzos, dijo, pero la palabra ya no tenía sabor a salvación. Sonaba a retraso, a deuda. Allá arriba, España ajustó una correa y siguió apuntando. No había prisa, había certeza. El mediodía trajo cansancio. Los hombres se secaron la cara con mangas húmedas y el sol siguió pegando en la nuca como si no se enterara de la guerra. Se cosieron ampollas bajo las botas del invasor. Se curaron con vino las grietas, en las comisuras de los labios de los nuestros. En la altura, un jefe español, sin galones de oro, señaló con el mentón y no con el brazo. Estaba diciendo, espera. Abajo alguien encendió una mecha a destiempo. El fogonazo del cañón enemigo fue grande y inútil. Rebotó en el suelo, arrancó gritos, levantó polvo. Mientras ese polvo los cegaba, desde otro lado de la colina un fuego breve, tenso, cortó la tarde como un cuchillo. El invasor volvió la cabeza hacia un ruido equivocado y se expuso al que importaba. Se cubrió y encontró piedra. Se descubrió y encontró plomo. No había manual para ese juego. Cuando al fin el invasor intentó alejarse, no se llamó retirada. Se llamó reorganización. Pero la colina oyó el cambio de tambor. Oyó esa prisa que no sabe disimular. Oyó el golpe de metal con metal que anuncia que se están guardando cosas. España no se lanzó como fiera ciega. Se pegó al terreno. Se movió con respeto de cazador. Respiró al ritmo de la pendiente. Dejó que ellos caminaran hacia la garganta. Les regaló 2 pasos. Y luego les cobró 10. Una ráfaga corta, otra larga, un silencio, una trampa de piedras sueltas. Y la columna quebrada entendió que no iba a salir gratis. Los que entraron prometiendo obediencia al cañón, tocaron la madera de sus cureñas, como quien busca perdón. No lo hubo. Hubo memoria. Hubo tierra que no olvida. La noche, que al principio les parecía aliada, se volvió enemiga sin perdón. Los grillos dejan de cantar cuando pasa un hombre con miedo. El viento cambia cuando alguien corre cuesta arriba con botas ajenas. El invasor encendió antorchas para sentirse acompañado. La loma le contestó con un fogonazo y silencio. Cada luz era blanco. Apagaron las antorchas. Encendieron pipas. Las pipas, de lejos,
Eran estrellas, y el monte disparó a las estrellas. En la oscuridad, alguien pisó una olla vacía. Sonó a campana de misa. Y desde un corral, una voz áspera dijo, «Ahora». No hizo falta más. El enemigo dejó el sitio arrastrando las armas, con cuidado de no hacer ruido. La loma, satisfecha, volvió a guardar el secreto. Por la mañana, un humo delgado subía de un arbusto. Era señal de que seguían allí. A veces la lluvia dejaba un olor nuevo, tierra abierta, y esa mezcla de pólvora y verdín que se te mete y no se va. En esos días, las botas enemigas pesaban el doble, las nuestras también. Pero había algo distinto en el paso. No se caminaba por gusto, se caminaba por promesa. Cada loma guardaba un nombre, cada arroyo, un recuerdo. Un hombre con barba de 3 días y manos negras apretó los dientes y, aún con fiebre, cargó. No lo hizo por sueldo, lo hizo por la casa que quedaba atrás, por la madre que tejía cartuchos, por el campo con piedra y trigo que nadie iba a entregar al sonido de un cañón. Lo entendieron tarde quienes llegaron mandando obediencia. Entendieron que se habían metido con una tierra que no los oía, que solo habla, alta y seca, cuando hace falta, y cuando habló, lo hizo con fuego. El penacho del enemigo perdió pluma. La pluma, mojada, pegada al casco, ya no contaba historia de gloria. Contaba barro. Sus botas, antes espejo oscuro, eran ahora costras. Sus voces, rotas, pedían agua y no orden. En la colina, un español pasó la lengua por un labio partido y probó sangre. Sonrió apenas. No era gesto de triunfo. Era prueba de que seguía vivo. Cambió la piedra por otra más fría. Ajustó el cañón. Lo metió entre helechos. Respiró. Arrugó la nariz por el olor de la pólvora vieja. Y esperó. El enemigo asomó, contando hombres como quien cuenta monedas. Una bala le rozó el oído y le dejó el sonido del monte adentro. «No nos ven», murmuró uno. «Nunca nos verán», respondió otro, sin saber si hablaba de los de arriba o de sus propios mandos. Hubo un amanecer de hielo, vidrio en las pieles de agua, escarcha sobre los tejidos de esparto. El metal crujió al tacto. La pólvora quiso hacerse barro dentro del cartucho. Las manos españolas, rojas y duras, frotaron la vida de los dedos y siguieron. Como costura, las colinas eran la pieza que unía todo. El enemigo quiso cortar la costura con un tajo limpio. Encontró nudos, remiendos, dobleces. Donde llevaban el mapa, hallaron un poblado que no estaba. Donde buscaban el poblado, encontraron una garganta estrecha con eco traicionero. Subieron con paso corto, bajaron con carreras largas. Y al final, cuando creyeron que el frío les ayudaría, la colina les dio una lección distinta. El fuego sabe valer más en el hielo. Un caño calentado junto a brasas humildes habló como trueno en la helada. En el costado de un valle había una casa con muros de piedra y techo hundido. La convirtieron en cuartel de paso. Allí, el humo olía a cuero mojado y a sopa aguada. El enemigo colgó mapas por encima de grietas. Señaló flechas a la pared equivocada. Dijo, «Aquí mandamos nosotros». Afuera una rama se rompió bajo una bota ligera. Nadie dentro entendió el aviso. La colina, en cambio, lo escuchó todo. Se preparó una baraja de golpes. Uno en la puerta, uno en la ventana, uno en el techo. Cuando la madera cedió, entró el aire primero, helado y lleno de polvo. Después una silueta y luego 3. La conversación fue corta y de hierro. La casa, al salir, dejó un regalo en el suelo. Un mapa con flechas que ya no servían. España no lo recogió. No lo necesitaba. Tenía sus propias líneas, hechas de veredas y de memoria. Con el paso de los días, el invasor aprendió a escuchar. Ese aprendizaje costó sangre, costó dientes en el suelo, cascos sin cabeza, ruedas hundidas. Comprendió que el cañón manda, sí,
allá donde las cosas son rectas y obedientes. Pero aquí el cañón manda si la colina lo deja. Aquí se mide el valor en la curva de la loma, en la paciencia de un párpado que no parpadea hasta que pasa la presa. Intentó comprar el monte con artillería. El monte cobró con silencio. Intentó sobornar con promesas. El monte respondió con eco, devolviéndole su propia voz, cambiada. Y cada intento de sometimiento encontró una piedra detrás, una mano detrás de esa piedra, un ojo detrás de esa mano, y detrás de ese ojo, una decisión tan vieja como el suelo. Si miraban con cuidado, los invasores veían pequeñas cosas que los desesperaban. Un pedazo de cuerda atado a un tronco que antes no estaba, una huella que aparecía y se desvanecía, un rastro de ceniza en un lugar donde nadie cocinó. Eran señales. Para quien sabe, bastan. Un viejo encendió un brasero dentro de una tinaja rota para que el humo saliera lento, por la base. Ese humo raspó la garganta de los extraños sin que supieran de dónde venía. Tosieron. Bajaron los fusiles. El monte contó hasta 3. Explicó en su idioma de hierro. El aire quedó pesado, con ese gusto a sal y metal que se queda pegado a las encías. Los que sobrevivieron corrieron sin ritmo, como quien huye de un animal que no ve. La loma los siguió con la mirada, nada más. No hacía falta gastar las piernas cuando el miedo hace el trabajo. En un recodo del camino, una carreta tapada con lona vieja parecía abandonada. Nadie en el mundo del invasor podía imaginar que esa lona cubría una garganta cuadrada con 2 muelles y un pestillo. Un muchacho, escondido bajo la madera, contuvo la respiración tanto que le zumbaban los oídos. Ocurrió el paso. Ocurrió el chasquido. Ocurrió el estampido a 2 metros, hacia la espalda de los que iban seguros. El eco se estrelló contra la colina y volvió convertido en pánico. Uno tropezó con el otro. La fila se volvió nudo. Desde la ladera, un disparo apuntó a la cuerda del estandarte y lo bajó como quien corta fruta madura. El paño cayó en el barro. Un peso invisible se les fue de los hombros a los de arriba. Un peso duro se les subió al pecho a los de abajo. En los intermedios, cuando el humo se iba y los insectos volvían, se escuchaba el chasquido de las piedras al enfriarse. La hierba quemada olía a sopa vieja. Un perro cruzaba la vereda con la cola entre las patas. Y ahí, en ese silencio casi doméstico, se preparaba lo siguiente. Se engrasaba con cebo una mecha, se encordaba otro tubo a una culata, se llenaba de clavos la bolsa. No había orgullo de taller, había urgencia de defensa. Un cura, cansado, pasó la mano por el borde de una campana rota. «No se arrodillen», dijo sin elevar la voz. Nadie tenía intención de hacerlo. Abajo, el invasor contaba bajas como quien cuenta monedas que se le escapan. Arriba, se contaban los cartuchos con austeridad de casa pobre. Nunca faltó el último cuando hizo falta. Nunca sobró para alardear. En algún punto, el invasor decidió que todo era culpa del terreno. Maldecía la curva, el arbusto, la piedra que asoma. No quería pensar que el terreno tenía gente, que el terreno, aquí, era personas que elegían dónde y cuándo, que el terreno, cuando habla, no lo hace en su idioma. Se le vio avanzar con paso corto, sin mirar a los lados, como si arrugar el mapa fuera a planchar la loma. Tropezó igual, porque no es el mapa lo que manda, es el pie que lo pisa, y esos pies, arriba, ya sabían por dónde. Cuando les cortaron un sendero, hicieron otro. Cuando les tiraron abajo un muro, hicieron 3 con las piedras. Cuando les quemaron una granja, plantaron el fuego en el enemigo. Y allí entendieron los que llegaron con frases hechas. Aquí no se obedecen cañones, se obedecen montes. Y el monte, cuando quiere, dispara. El sudor mezclado con polvo deja una costra en la piel que parece armadura. En la frente de un miliciano, esa costra se resquebrajó
cuando abrió los ojos y vio, a través de la ranura de la roca, los reflejos metálicos que se acercaban. Llevó el fusil a la cara, el metal frío pegado al pómulo. No pensó en gloria, pensó en acertar. Pensó en respirar y no moverse hasta que la silueta se volviera llena. Cuando apretó, el mundo se contrajo a ese golpe seco, a ese humo caliente que le quemó el labio. No hubo grito. Bajó, cargó, arriba otra vez, el mismo gesto. Ese oficio de repetir, sin prisa, hizo más que las fanfarrias. Abajo, los que aún confiaban en su ruido, vieron caer a uno y luego a otro, y luego a un tercero que ya no tuvo tiempo de cubrirse. Y allí, donde el sol pega justo, la risa terminó de secarse. El invasor quiso aprender del monte y empezó a imitar lo que no entendía. Se escondió mal, disparó sin paciencia, caminó sin ritmo. El terreno notó la torpeza. España también. Salió de la sombra con la medida exacta para no quedarse sin ella. Un avance como cuchillo pequeño, un giro hacia una encina, un descanso el tiempo justo para engañar a la vista. En ese juego, el que primero parpadea pierde. El extranjero parpadeó. Una salva corta le nubló la vista. Cuando quiso limpiarse, el polvo ya era lodo en los ojos. Buscó el agua. La cantimplora estaba caliente. La boca le olía a metal. La colina, mientras tanto, contaba su propia historia con los latidos de quienes se quedaban allí. Y al final de esa página estaba escrito, sin tinta, con huellas y con sangre: aquí mandamos nosotros. Había momentos de silencio absoluto, donde ni el viento quería asomarse. En uno de ellos, un capitán del invasor levantó la cabeza por encima del parapeto y vio una línea de piedras aparentemente iguales. No lo eran. Una, apenas, tenía un brillo húmedo en un borde. Detrás de esa piedra, un ojo. Detrás de ese ojo, un país entero. Bajó la cabeza más rápido de lo que la había levantado. Entendió, por primera vez, que no luchaba contra una tropa únicamente. Luchaba contra terreno, memoria, hambre, miedo y decisión en el mismo paquete. No le enseñaron eso en su escuela. Sentado en el barro, apretó los dientes hasta que le crujió la mandíbula. Un soldado a su lado temblaba. «No es el cañón», susurró el capitán, y su propia voz le sonó extraña. «Es la colina». Los árboles también ayudaron. No como soldados, sino como sombras. Un pino viejo escondió una boca de fuego en su raíz. Un encinar ocultó a un grupo entero de jinetes que solo salieron cuando el sol les dio de espaldas a los otros. Un alcornoque sirvió de escudo para dos hombres que pasaron un mensaje escrito en papel aceitado, doblado, guardado dentro de una bala vacía. Esa bala, entregada, cambió un plan. El plan cambió una tarde. La tarde cambió una retirada. Los invadidos nunca se declararon dueños del bosque. Fueron su dedo índice. Supieron señalar y apretar en el momento. A eso no se le gana con frases o con colores. Se le gana viviendo allí. Los que llegaron de fuera no vivían en esa piel. Solo se la pusieron un rato. Y les quedó grande. Los pueblos que ardieron se reconstruyeron con piedras negras. Las heridas que sangraron se taparon con trapos que olían a humo y a jabón barato. La rabia no se gritó. Se guardó en el gatillo, en la baqueta, en la soga tensada, en el alambre escondido bajo hojas. En una cuesta con nombre de santo, una bandera ajena intentó clavar su palo. La tierra le devolvió el hierro doblado. Un muchacho, apenas con barba, clavó el suyo propio, sin bordados, sin filo dorado. Se quedó. El viento lo probó, lo aceptó. Abajo, el invasor recogió un estandarte caído y lo guardó bajo la capa. No por respeto, por miedo a que lo vieran. Esa tarde comprendieron que cada elevación, por pequeña que fuera, tenía dueño. No lo habrían dicho con la boca, pero lo admitieron con los pies. No volvieron a subir en fila.
Y hubo lugares donde ni siquiera hizo falta disparar. Bastó con estar. Bastó con que una sombra se asomara en una roca a la hora de siempre. Bastó con que una campana rota diera una tos por costumbre. El invasor se descompuso por dentro con esos detalles. En su pecho, la obediencia al cañón se volvió superstición. No subas por ahí, no mires a ese lado, no te detengas en esa curva. El mapa, tembloroso, se llenó de no. La colina se llenó de sí. Sí al peso del cuerpo pegado al suelo. Sí al ojo que mide. Sí al dedo que espera. Sí al disparo que no se niega. Y así, día tras día, loma tras loma, valle tras valle, se tejió una tela que no cortaron. Porque cuando quisieron cortar, la tijera estaba sin filo y el hilo, grueso, era más que hilo. Era voluntad. Se habló después de héroes con nombre y de gestas con fecha. En el momento, eran hombres y mujeres cansados, con las uñas negras y la boca seca. Nadie buscaba estatua. Buscaban que el invasor dejara de caminar con botas suyas sobre suelo ajeno. Y cada vez que avanzaron 1 metro sin permiso, pagaron. En una curva, un plomo corto. En una explanada, un garrotazo. En un campo de trigo, una lanza. En una calle estrecha, un cuchillo. Y si el cañón hablaba, respondían las tejas. Si el tambor retumbaba, los grillos se callaban y el monte escuchaba. Ese fue el idioma. La arrogancia se fue quedando en los bordes del camino, como piel vieja. La comprensión, dura y fría, les entró por los pies y les subió a la cabeza. No quisieron admitirlo en voz alta. Lo entendieron con el cuerpo. A una hora sin nombre, un disparo lejano avisó que un ala se quebraba. Un cuerno respondió, no con gloria, sino con prisa. El invasor desarmó una tienda y la convirtió en camilla. Los cascos levantaron barro y lo dejaron en la cara de los que huían. Se rompió una bandolera. Los cartuchos se desperdigaron en el suelo como semillas negras. El monte, paciente, dejó que los recogieran. Después habló con el mismo tono de siempre. Uno cayó, con la boca abierta, sin palabra. Otro levantó las manos por primera vez. No se pidió piedad, con voz entendible. Se pidió con los ojos. España, arriba, no era ciega. Sabía cuándo apretar y cuándo dejar ir. Lo que no supo nunca fue arrodillarse. El enemigo tomó nota, con la piel y con hueso, y retiró los ojos de la cumbre, por fin. El invierno avanzó como un ejército propio. Los fuegos de guardia dejaban de ser aviso para ser vida. La grasa de caballo, untada en botas, sabía y olía a necesidad. El hierro de los cañones enemigos se agrietó por dentro, cansado de tronchar contra piedra mojada. Se intentó una última ofensiva, como quien se juega una moneda al destino. Subieron, no por valor, sino por deber. Bajaron, no por vergüenza, sino por incapacidad. El monte los castigó con la misma medida de siempre, un golpe cuando convenía, un silencio cuando dolía más. España, con los hombros magros, no se permitió ni una sonrisa. Bebió agua fría, se secó la frente con un trapo con olor a humo y siguió. Sabía que esa lucha no era de un día, era de siempre, y que el enemigo, con su palabra altisonante, no entendió que aquí las palabras se miden por lomas. Se marcharon un día sin mirar atrás. Dijeron que rehacían líneas, que buscaban un terreno más favorable, que el calendario exigía cambios. Nadie les creyó en su propia fila. Los cascos arrastraron arena. Las ruedas lloraron al cruzar piedras. En su campamento vacío quedó un olor a aceite rancio, a pólvora mojada, a tela sudada. Y en las lomas quedó otro. Humo de fogata que se apaga porque ya no hace falta. Hierro que se enfría y se guarda. Pan que se reparte en silencio. No hubo desfile de triunfo. No era costumbre. Hubo gente que respiró hondo por primera vez en semanas. Hubo tierra que no se dejó pisar sin preguntar primero. Y hubo una frase que, de tanto repetirla al principio,
se quedó al final como chiste sin gracia. Obedecerán al cañón. Aquí no. Aquí el cañón aprende dónde está. De esa campaña quedaron marcas en las piedras y en la piel. En la piedra, redondeles de impacto que ahora llenan musgo. En la piel, cicatrices que se palpan como coordenadas. Quedaron también historias que se cuentan bajo techos negros por el humo, con tazas de barro tibias entre manos que ya no tiemblan. No hay exageraciones en ellas. Hay nombres de colinas, nombres de arroyos, nombres de cañadas. Hay el ruido de una tabla al caer, el olor de un cartucho viejo, el sabor de la sal guardada para que la pólvora no se eche a perder. El invasor, en sus cuarteles de otra tierra, seguirá hablando de cañones y de obediencias. Aquí, cada loma sabe la verdad, y esa verdad no se grita, se muestra. Se muestra cuando alguien vuelve a querer mandar con ruido, y el monte, con calma, le enseña que llega tarde. En la piedra escrita por el tiempo, no figura la arrogancia. El viento se llevó las risas del primer día, y dejó, en su lugar, un murmullo serio. Se creyeron dueños de la obediencia, dicen los viejos mirando al cerro, y se fueron aprendiendo a escuchar. Los jóvenes tocan con los dedos el borde de los huecos en la pared, como si leyera un alfabeto de hierro. Se cuentan, una vez más, cómo un oficial rugió que aquella tierra obedecía al cañón, y cómo, desde cada colina, la respuesta fue fuego. No hay más misterios. Hay oficio, hay memoria, hay un juramento sin altar, que cada vez que alguien venga creyendo que basta con mandar, las lomas contestarán. Con voz baja, con humo en los ojos, con hierro caliente. Y cuando termine, el silencio tendrá una forma clara, la de un enemigo que deja de reír y la de un país que sigue en pie.